Pausedem Ujbamaruiba Pau Karab de Tauzari. Mioi Kunganito was the Parakbadagi Manipurda, COVID Kipifam Lucilagle. Manipurda, Aukipapung Kunmari Asidasu sample, Sani Marfudramanga test over the Mioi Kunganito positive boy Patanga to a positivity rate 7.5 yaure. State the Siki COVID Kipifam Tamnatam Lucilagle. Aukipapung Kunmari as the state as the Nona COVID positive boy Kibasingado, Imphal is the Gimanga, Imphal Wist the Gimafan. Thawal dagi ani Kakching dagi ahum Ukhrul dagi amma amasung Susanpur dagi ani ni. Makoy kanak na ramba sing Konggol liba amadi makoy kilapam sing containment area wana laktopagi tabuk paikat paukre. Now na positive oikiba sing asi tharaga haujuk pawbada state asi da COVID positive oikiba apun ba missing lak amagalising kuntraga tarit jahum hompoga tarit yaukre. Aukiba pungkun mari as da miyoy amata laichat asi na maram oidana sike bagi report laite. Maramas na lay kitrapa mising lising ani sama kunda at magleng na layre. State da sida hoki bapungkun mari as da miyoy mari lay sada si naru badagi pagat kipagaloy na. COVID naruwaga pagalakraba apun ba mising lakam magalising kuntraga bangat sama yang kay yauduna. Pagalapagi sang chada marfudra ni fantasmik ahum mafanda layre. Loy na state da siga win active case marfudra tarete hangad kre. Tha sige daruk da state asige tongan ba vaccination center sing da miyoy lising ahum sabanga sumna amada vaccine kap kipagaloy na. Hausuk Pawada State as the vaccine kaf kraba upon pamising lakun gamapan lising umpudra mga sanipan umpudra mga yaukre. Makatarakwa atopo pauda landslide asi baksang amata fangkidre miyoy taragan itoy gi haksang thiba khangdan layre. Noni district ki marang sing da thokiba asuba sing ningkhai bagi thawdok da miyoy kya fumjin ki wadagi thiba khangdan layre ki ba adu thiba gi tabak ngasi sumaka chathage. Ngasi ni pani subo oina thiba humbagi thabak sathakiba adu haksang amada fangkidre aduba miyoy taragani thoigi haksang thiba khangtan layre. Miyoy humpudra mapon sokan kre ana longdariba chingning khai bagi thawdok aduda punna miyoy taragani fan asok apan nangkraba asiba haksang ni fuga mafan phangbangam kre. Hausuk phobada miyoy taragani thoigi haksang thiba khangtan layre. Ngasi ni fani sanban numit ki thiba humbagi thabak sathabada khutna makak phangbangam ki. Hausuk phobada thiba khangtan layre basing ki manungda army ki miyoy ama Misam taraga mathoy yauri misam taraga mathoy asi manungda kunja mangagi haksang aujuk phawba thiba khangtan layri haire. Mafam adudagi phangba pauna hai miyoy beki asi haksang jang thiba gi thabak ausiksu leptana jathare. Hayengju ai pung mari taba matamdagi hauduna haksang thiba gi thabak makha chathagi gane. Hausik thiba gi thabak chathaba asida aruba kaya miyuk nari loinana haksang jing phangba matamda so patapum tharakpana sakhang na bohona bada wana thokle haire. Ngasi gi oina mangli vaksang jing thiba humpagi thabak chathabada NDRF amasung SDRF ki parsen sama kuntraga banga police amasung fire service ki miyoy sama yankai humdoi territorial army kuntraga mafan tara zoba Assam Rifles samri yankai gani fan marfut taruk suba CRPF ki miyoy kuntraga banga amasung kunja humpu hian ba tharaga punna miyoy sanifan marfu hian bana saruga ki Loinana NISIDCL Railway amasung atai company sing amasung PWD ki JCB mari dozer ama amasung excavator ni fogo humdoi mangliba miyoy sing gi haksang tiba da senari hari Nagalamrom da moregi Tamil ani tamu da lo na poloi thokre Myanmar gi miyoy amata more da sanghan gidre more dagi Tamil maza ani tamu da hat ki ba thawdo kamari leina nagal ani gi marakta tension wang na laire Masina marum oraga ngasi Myanmar gi miyoy amata more da sanghan gidre more gi miyoy singju Myanmar da sanghan gidre Imphal dagi so ahan ba security force sing thazin kre Nagalamrom da lai kitraba Tamil gi miyoy ani adugi imong manung sing yauna Tongan ba community sing gi maike dagi lai kitraba asi baksang ani adu more da senara kadabani aina akan ba Khongzen ge sang silagi marakta tamu gi authority gi maike dagi asi baksang ani adu ngarang ayupung tara tapa matam da poloi thokre aina pau gi source saman haire Ina masigi matang da Technofol SB ga wari sana pada isu si India amsung Myanmar laibak ani ki IRN ki thak da dil tawkre masigi matang da makoi da karigumba amata khangalak palaite ana phangdorake Nagalamrom da Tamil masa ani tamu da laiki da bathawdo kamari laina na moregi miyam tangdu laita da phibam amada laire Technofol gi DC amsung Manipur gi DIG range 2 hauji more da station tawdu la laire Aukiba tha sigi manga da thokiba thawdok aduki matungda CSO leader sing amsung Manipur police ki makok thongba officer sing purna famin don mifam pang thokre more police ki inspection banglo da pang thoki mifam aduda DIG range to Ningsen
Worngam Tengnofor District ki SP Golian Mag ahom suba IRB ki CEO Salam Somorjit ahom number oipa thawdang lauki mifam aduna DIG range to Mingsen Worngam na CSO sing da phongto ki bagi matungina Manipur lenga ki meke dagi laiki dapat taman masa P Mohan amadi M Yarnar ani ki haksang athuma matam da purang na bahonari State government ki meke dagi Ministry of External Affairs da hiram masi mari laina na se thakre Ministry ki meke dagi Yangon ta leipendian ambis de pau phawkre Embassy ki meke dagi Tambu District ki Deputy Administration da athuba da pau pirak payai matam khara kamina ki sai ke Nagalamrom da Indo Myanmar border waring da mga suba Assam Rifles na ningti nangak sen bagi tabag sa dari Indo Myanmar border amasung More Town manung da nifan suba MR ahum suba IRV Commando Tengnofor District Police ki power sensing ahing nongtel khak na duty daure Myanmar ki tamu da More da auto rickshaw thawwa Tamil masa ani nongmena kaptun har ki ba thawdok adu dagi Indo Myanmar border gi hana dagi yana kansin ngak sen bagi thawrang lokat pa hokre More Town manung da CRPC ki section 144 ki makada mi pun bada thing bathang ke loida da ngasi More Town manung da dukan sing thong hangna ki de haire labak thiba thawdok adu da leiki traba Tamil masa P Mohan ki imung manung na phongdora ki bada P Mohan asi jun tha da luhong bada ngai ri bane Auto dhautra ipung manung ki leita laira puri bane Myanmar gi tamu da dongmai da kaptun har ke banamit ahum ni suraba phawbada Myanmar authority ki meke dagi sinalak daba asina imung manung ki miyosing chafam thakfam khangda yamna wana leire Barabada state government amasung central government ki meke dagi leiki draba haksang adu athuba da imung manung da sinabiyo haike leiki draba ayan narni loina bi Gurjit korna phongdora ki bada Makoi hausi More 1 number 2 da leibani apokpagi mama nambi ki kolik fengba Peju pijam tawdan wana imung puri bane Laiki draba ayar narsu auto thawr ka imung ki laita laira puri bane Makoi bahatok pigi ba asi pende ado ngasi phawa asi baksang senarakta ba asina Imung manung ki miyosing chafam thakfam khangdre aduna sarkar ki meki dagi asi baksang ato bada imung manung da sinabiu ana phong thorake Tamu da More dagi Tamil ani at ki ba thodok kamari lainana People's Defense Force tamu gi meke dagi fot thadora ki ba jerolaman hairi bana Haugi batang mga den national ani tamu da hat ke bagi matang da military junta na press release ama thadoki ai batare Military junta ki Minister for Information and Demilitary Regime ki Brigadier Jo Min tun the international ari edu terrorist group People's Defense Force PDF na har ke bari ana maral siri junta gi meke dagi nakal ani maki oiwa PDF amasuk miyam ki barakta misunderstanding thokan dum yat adu ki asing butulo sen na bahonari Tamu ki miyat adu yu so hati na zathaki bani loida da victim sing adu dagi sel amasung sanalupa sing lut tauke yu so hati asi junta na train tawba amasung khusukulai piba people Malaysia mane arba group asi au ki basahi lising ani kun mathoi da military ku sathakraba matong miyam ge lanthom lut tawba yum sing mai thaba amadi gangster am oina thabak tawba da free hand pire PDF na thajab ya pa mafum dagi phangba pawgi source amadi source adunadi PDF na thajabi yaba mafum dagi phangba pawgi source amanadi yuso hati ki leader mongle win gi kamhan makhada forsen amasung joyen na nungtel popop ta me victim ani adu nomai na kapton har ki bane junta gi mege dagi asi baksang ani adu laiki tabagi imongon da sinna bada yadre loina evidence adu samsen sajina na bawonari PDF tamu gi mege dagi hari bada mihat adu gi justice laiki tabagi imongon da fangan gada bane misam jita tamti na attack tawba masung asi gumba pang taba tawdo gasi akan pamong da kandem tawi haire Director ki charge po lam ki officer amabo chuti nimita promotion order fee ki aiduna high court da wakalakle Lenga ki DV na July nifal lising ni kun mathoi da thokpo order amada veterinary and animal husbandry directorate ki matam aduda joint director planning waikiba Dr. CS Nandakishore Kobo officer amabo January nifan lising ni kunithoi second Saturday ki nimit Second Saturday ki suti numita pang to ke DVC ki recommendation matung ina director da promotion pi ki bagi thong illegal oi balaka ki khongthang ni airaduna High Court of Manipur da WPC number 489 of 2022 file tagduna wakalakre wagara sin makata na phongdok libadi DVC adu chief secretary office chamber da numit adu gi aypung mapan makhaida phamki bani habaga loina officer asigi promotion ki order na under secretary DV da numit adu makta da thoki bani hairi Adobo namit adu pangthokriba numit ki adobo namit adu pangthokriba Manipur gi Taraganithoi suba assembly election ki tambak CEO na election chedu laudhoki bana model code of conduct su chana bahau khrabani haire
लोइना डॉक्टर CS नंदकिशोर जाउना लोइसंग असिगी अतोप एक्विसनी हाइड्रो चार्ज तौरिबा मियोय तरक पुन्ना मखोय तारे की मथकता CCA रूल 1965 के रूल 10 की सब रूल 1 क्लोज B की मखद लखटफम थोकबा थबक सिंग लखट पियो हाइदोना हाई कोर्ट वकत केस नंबर WPC नंबर 699 ऑफ 2021 पेंडिंग ते लेरिंगैदा प्रमोशन की ऑर्डर से थोकिबनी आनस फोंदोके उमंगाक लिबा फॉरेस्ट गार्ड सिंग नोमै पहन बहुरे उमंग कन्नन बहोनरक की मयुक्त लाकबा वा अमत तारोय चीफ मिनिस्टर लेबाक सिन बतुंगना पांगथोरक लिबा हुंबुतरा हुमदोय रक छुबा बन महोत्सव 2022 की सरौक मोयना ngasi चीफ मिनिस्टर एन बिरेन लुचिंगदुना नोमाइसिंग रिजर्व फॉरेस्ट की मनुंग चलिबा इसिंग चाइबेदा उसार सिंग थादुना उमंगाक सेलिबा फॉरेस्ट गार्ड सिंग नोमै इशू तौदुना पहन बहुरे मसों मगल गुदिमकी उमंग सिंग कन्नन बगिदमक लखलगलिबा थबक थौरम सिंगी मयुक्त लाकबा वाफम अमत तारोय हाबगी असेटपो वाफम फोंदोखरे थौरम की मनुंग चन्ना सनामहि क्यूंग कम्युनिटी हॉल दा पांगथोकबा थौरम अमदसु चीफ मिनिस्टर डॉक्टर KS Samungona इबा लारिक दी मदर ऑफ डार्क चेंबर रिलीज तौगे लारिक असेंबक अतोप लोल सिंग थातोकलग फोंगलबदी मसिना फोंदोक निद्रेबसिंग मिपम तिंगना खांगन बंगामगनि हाइके लोइना हौजिक मियामदा उमंग जोकटपा थौरम गमरी लेनबा वखल थानबगी तंगाय फदबा लेरे हायरादुना मियामदा रिजर्व फॉरेस्ट प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट नत्रगना अनक्लासिफाइड फॉरेस्ट की मतंग द मयक सेना खांगनदुना मणिपुर सिनबा थुंगदा उ पम्बिसिंग पाक्तना थागदबनि हाइके अदोगा थौरम मसी पाइखलकपगिदमक लेंगा की उमक लोइसंग ऑफिसर सिंगबुसु तौबिंगल खांबबुटके हाउजिति लेबाक लेकाक लोंद चाउना होंग लाकलबनी हारतुना ममांग थगददी बन महोत्सव की थौरम मसी कांगला मनुंग द पांगथोकलंबनी दबो ngasi nomaijing sing amasung kaupru singsang pareng ta pangthok lai ge lenga gi officer sing na makoi gi furup sing khak ki dabak yenglaga thabak tawroi da bani nagalam romda IRB lobagi phal athobada lakthok lakani se minister national highway 2 amasung 39 ngaksen bagi thaulang sin da bentan reserve battalion IRB gi tara suba amasung taraga mathoi suba battalion gi person sing lawna ba kumjali sing ani taraga mapan da pangthok ba interview gi phal athoba matam da lakthok lakani haina se minister नोंथोंबम बेरेना अमुकसु थाजब बिग्रे हाउकी बिजुन थाद सुंगसोय सोयतन IRB लौबक इंटरव्यू की फल लाउथोकनी हना लाउथोखरबसो थाबकोइन ओंथोरक्तबद कि ngasi पाउसे असिना हंगबदा हाउजे हौजिक मिसि मिना नंगबा थाउदोक अमा मायुक नरिङै असिदा हाइदोकवा फाजरोइद्रा हाइना तौबनी हाइदोकनदब सेम साबा फुंगलोय लोयरबनी हाइरे ngasi मेट्रिक एग्जाम हाइदोकने हायेंग नोंथिल पुंग अह मखाय ngasi नोंथिल पुंग अह मखाय ताबा मतमदा बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर लौबा SSLC examination 2022 board की examination holder education minister TS Basantana लाउथोकलगनि हाइरे इंडिया दा कोविड की हेना साथीब सब वेरिएंट BA.2.75 थेंगनरे मालेम के लेबा पुनबन ngasi फावदा मयुक नरकलि पताम थीरबा मिहान लेना अम ओरिबा कोविड-19 की तोंगन तोंगन बा वेरिएंट सिंग मयुक लौदन लाकपा की मदकदा खरग हेना साथीब लेना असिग सब वेरिएंट BA.2.75 इंडिया दा थेंगनरे हन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की चीफ साइंटिस्ट चमया स्वामीना थन्ना कन्फर्म तौग्रे रिपोर्ट असि के मतुंगिना हौजिक अनुबा वेरिएंट असि लेबाक असि की दिल्ली दा अमा हरियाणा दा तरुक हिमाचल प्रदेश दा अहोम जम्मू दा अमा कर्नाटका दा तरा मध्य प्रदेश दा मंगा महाराष्ट्र दा कुनकतारियत तेलंगाना दा अनि उत्तर प्रदेश दा अमा अमसुंग वेस्ट बेंगल दा तराखोम दा यावना पुन्ना केस हुंबोगा मपन थेंगनारे हाइरे लेबाक असि खक्ता दा नतना अनुबा वेरिएंट असि मालेम की तोंगन तोंगन बा लेबाक तरा दा सु थेंगना भौरकले हाइरे वैरगले फिल्म असलगी WHO की डायरेक्टर जनरल टेड्रोस अथानोम घेब्रेयेसस ना ngरang फोंदोखिबदा मारेम की लेबाक सिंगी हेल्थ एजेंसी अमसु ओरिबा WHO ना नोबा सब वेरिएंट असि की मतंग मखाता नथिजिन उमजिन बगी थबक सिंग चथारी हाइग्रे मखा तरकबा अतोप पाउदा बिहार कॉलेज की ओजा अमना महकना जॉइन तोरकबदगी था कुंथ्रा गोमदोय माइरोय अमत ताखिदे हना तलब की सेनफम ला कुलुमदोय यूनिवर्सिटी दा हंदोखरे याम नंगक पथौदोक अम ओइना बिहार की मुजफ्फर लेबा नीटेम्बर कॉलेज दा असिस्टेंट प्रोफेसर अमना भागना हेक जॉइन तरुपदगी था कुंथ्रा हुमदोय की मतम मसिदा माइरोय अमत ताकबी तांबी की आइना माके था कुंथ्रा हुमदोय की तलबदो अमुगन यूनिवर्सिटी दा हंदोखरे पुन्ना था कुंथ्रा हुमदोय असिगी भागना फंकिबा तलब के सेनफम मसि पुन्ना लुफा लाकुन हुमदोय लिसिंग मरफुगनि थोय चनि कुनगनि पाने असिस्टेंट प्रोफेसर लालन कुमार फोंदोर की बदा माइरोय अमत ताकबी तांबी दना थागी माकी पॉकेट हाफ हाइबसी माकी कांसास न जादे अजुन था कुंथ्रागुम दोई की तलबदु यूनिवर्सिटी दा अमुखना आंदोकी बने लालन कुमार नो वजा ओरिबा कॉलेज स्टेट यूनिवर्सिटी अमु ओरिबा BR अंबेडकर बिहार यूनिवर्सिटी की मकादा लई बने असिस्टेंट प्रोफेसर असिना महिरोय अमदु ताकपी तांबी दन तलब लौबा हाइबसी मागे कांसास न जादे अना चेक ओइना था कुंथ्रागुम दोई
asigi talab funda loba lakulum doi lising marfu gani tu sani kun gani pan asi hando kibane. Assistant Professor asina media da fongto kibada lebaga sida sahi anirom COVID pandemic may unakiba ado online class de Hindi class kita mahiroy khuzok ama present oike. Kari kama bang na sahi mangarom asi mahiroy ama fubutak pi tambi dan talab lau batara bade. Maki damak di academic data mani lebaga sigi paming lairaba freedom fighter Nedember Prasad Singh na hokiba sahi lising ama kasampan humputra da lingkat lamba. Nitezo College asi State University ama oiriba B.R. Ambedkar Bihar University Babu da affiliate tawbani harba college system bhag lising ani taraga mapan ge September da join tawbani college asi arts among science ki undergraduate course in lai Assistant Professor Lalan Kumar na bhag na tha kuntra hum togi talabamung han handora kiwa asigi matang da college asigi principal Manoj Kumar na hangkiwa am the principal asina phongto kibada masi college adu da mahirai am da college karak tabagi wafam nate postgraduate department da transfer tawna bagi fresher tactic amani haiki adubo B.R. Ambedkar Bihar University ki registrar R K Thakur ki baki di assistant professor asina lawkiba phireba do thakat phongdo ke Nupur Sarma magakat tuna hat pangambada yumma masung lanthum pigani hana Rajasthan ki miwi amana offer tawgre Prophet Muhammad ki maramda TV CNN ki discussion amada criticize tawrubagi lepa wathok koiriba BJP ki former spokesperson Nupur Sarma magakat tuna hat pangambada yumma masung lantum pigani hana Rajasthan dagi miwi amana offer tawgre Maragasda Rajasthan ki Udaipur da thokiba thawdok atugi matangda social media da video amasung photo circulate tawriba state adugi Hanumangar district tagi miwi manga police na fare hari agency ki pauna hari bana Nupur Sarma bu magakat tuna hat pangambada yumma masung lantum pigani hana offer tawkiba miwi asi Rajasthan ki Asbir district tagi Salman Sisti kawi miwi asna hokiba leba pupun midda Nupur Sarma magakat tuna hat pangambada maki jumma masung lantum loina pithokani hana isor mama masung masa panduna wasagli hana social media da video do upload tawrakibane video do viral orakpadagi Asbar police na IT section IPC 153A amasung atai mari lenava section gi makada case samare start tawgre police station asigi assistant SP Vikas Sangkawal na haikibada mara leiba piu esi fana na yamna kan honari miyoasi lord kibadagi hausuk phawa thiba khangdana leiri adoba miyoasi mayakaban nisa edik amo misakne adoba miyoasi mayakaban nisa edik oiba misakni mana social media da video upload torkiba nabida du sum mayakaban nisa sindaragani haire masigi mamang jun kun kanipan Rajasthan da Nupur Sarma bu sawatloba amagi mafa Hindu trailer kaniya lan thangna jandun harkiba thawdo kamari len police ta Muhammad Riaz Akhtari amasong Ghost Muhammad Fakhrabani police na hojik pawda thawdo adu dak thengna senariba miyo du jawna punam miyo pari fare Udaipur case asigi matangda NIN thijin bagloina na makhoi mari atugi pathakta wahang pahung to bagi thabak chadari Assam police person singna garo nupi amatam thin o nei hibagi mayokta miam na khongsang sangsan kre Assam gi manung chanba Golfara district da mathau dawdun laikhiba police person karana garo nupi ama check tawbagi mingda ka henbo ot nei bagi thabak chathabada natana molest tawkhibagi thong adu akan bamongda janing dafa phongdo khibagi loina ngasi North Garo Hills district ki manung chana leiba Bangsai Afal school ki playground da miang ki oiba owakan mifam ama pang thoklaba matong pendabigi khongsada masu jat krai Garo Students Union Assam State Jona thawdok asiga marit enana call faraki superintendent of police da aiba serol ama pisenduna thangan ki baga loina thawdok asida chenari ba police person sing bathak ta logi oiba chap chap action lokana da bathak sen gre Amarom da Garo Development Council na thokriba thawdok adu ba akan bamong da janing thaba phongdok ki baga loina Big mamadi mung manung ki musing da mari leina basin asumba well phangan kada bani ane demand tawradu na rally amasu satkre thawdok asi tha asi ki mari da Dukhanol police station da thoki bane nabidas da victim ori pi amadi maki mapuroi babu police station da lakna da bakhangala ke magi mapuroi bi chawna makoi ani police station da yawraba mato kari baram ki da makoi ba kauri bano hain hanglubada atopa miyo khara na makoi ni ki mathakta aran bamong da call business tawpa mari leina da case ama file tawrpada ki kawbani ana kumlak bagaloina na case se maka tahaloisi harbadi lupa lakun kudak tapiyo ana khangala ke adoba senfam madu makoi da yawde amadi call business tawki basu leite ana khongge adoba madu dabi bagi mhutta mabani makta fu seiba horaki bani madugi matung maki nupabu senfam adu arrange tawruna bathado kraba matung mahapu police person aina molest tawki bani hari amarom da thawdok asida marwena chener police person ane Amarom da thawdok asida maru ena chener police person ane adu suspend tawgre hari
African swine fever confirm tawkraba matong Kohima district ta uk asemba yon ba thengre. Kohima district ki manung chanba tongan ba mafam singda African swine fever ge case sing confirm tawkraba matong district asda matam khara gi wen uk hatun masa yon ba amadi district asda ki uk pothokwa amasung pusilakwa da zo athing batham le haina district asigi DC Sanavas sina phongdorakle DC Sanavas na hiram asigi mari ena na thoke ba order amagi matungina African swine fever asi yamna thuna sandokan ba amade mi da bawa laina lai asi sandorok pangambagi mapangkal leibana maram oraga tangai fadana district asida ok pothok pusin tawba amadi ok hatuna masa yon bagi thabak anoba order ma thok triba phawba athing batham le Trinamal chingba loinaba ani hatkre Kolkata dagi kilometer jangkairom lapa kening dangasi mi kungba mafam amada mi khara na mafam adoge Trinamal Congress lusingba amasung mahakal loinaba makoy ani hatkre West Bengal gi lagak pariba party dagi Gopalpur Gram Panchayat ki member amoriba Sofan Majina eupung mapalom tabada mi phamama yawa lakpada mihat pasinga tu mangonta nang mai kapsilaki amasung maduda natana thangna thenke maduda mahang na sian wada mihat pasing aduna mahaka loina ba miui ani edu su dong mai na kap khe Kerur violence khana sena pagi thogu ta miui mari sokhe mi punba thengre Karnataka ki Bagan Court district ta tongan ba miui kaglup ani ki marakta chawna khu thong harak pada ki miui ama thangna thilamle aduga atopa ahum amana kahena asoka panangre ana Karnataka Police na ngasi thadorak pa cherwala mada phongdorakle thaudok aduga mari leina Karnataka police na FR Mari restart tawpa ka loina awjak phawda miui tara kani pan phagat pangam kre ana police station adugi officer amana phongdorakle Tamdira bakana saina pagi tawdok adu Bagan Court district ki Kerur thoki bane maruoina mafam adu leibe miui kangluk khrana atopa yati gi nupi sinda ka hen bali chalu bada ki nakal ani gi mrakta mungnaba adu thorak ki bani atu matam da nakal ani gi miui sina mafam adu leiba yum dukan gari na chingba mai thaba ka loina Tamdira bakana saina pagi tawdok adu thorak ki bani tawdok adu na Bagan Court ki SP Joy Forkas na section 144 ki makada mafam adu da miui manga chuna punba jadaba madi school college sing tingjan bagi order thokre hare maka tarakwa atupa Manipur ki bauda Songdo village da layong khangtaba laina sandorakle Songdo village ki chief na aukiba jun kunda ki hauna khul adu da leiba miui kya favor says pain khanauna ba masa control to bangam da makai thak tak nik pa masong sorhon bada wa bana sing bagi leina kya sandorakle ain ai ba serol pi tu na khangalak bagi matungina CIC Singhat ki medical officer in charge da medical team ama athoba da sem tun hariba yaga adu da chanana ba khangan kre loina medical team aduna district warehouse CMO store Susanpur dagi mathau taba drug amasung medicine sing collection tawna da ba khangan ki baga loina timaduna mafam adu da hiak thongba ga rapid diagnostic kit sing sin adu mathau taba testing pang thokna da ba khangan kre haire drug ka korana no pi ama yauna mioi om phare Lilong police station gi nupi police person jawba amadi taraga tharuk suba sam rifles ke apun batimna lobi ama jawna miyo hom jamla pa mayaka badra ka kona Imphal more lambi gi Lilong police station gate ke check post da garanung thilpung mari minute ifum magaram taba matam da fare police gi bauna hai farabi miyo ani adudi Lilong aurai vi turil an bigi kalai khong thong manak tagi PS Razak sahi kontraga taruk apokwa MD Salaudin PS Razak ki luina bi Ngaikim baite Elias Rezia chahi kuntra khomtoi amadi turel han bitagi MD Azad Khan chahi kuntra ga manga apokpa MD liya ka de pawasna hai Imphal more lambi de mai ka badrak lalon basing drug pura ka sathak sin tawre haibagi paw fangpada gi Lilong police station amadi taraga daruk suba sam rifles ke timaduna garang nong thilgi pungpham adu Imphal more lambi gi Lilong police station gate mapa da fresking checking chathagi fresking checking sa tharinge charka du da more rom dagi lakpa passenger pasama khamlaga Yek tawbada PS Razak amadi mahakil loinabi ngaikim baiti Elias Rezia hariba mioi ani asina mayaka badrak WYW lising ni purak pa tiang na badagi fakhi bane makoi ni pohong pong sa tabada makoi ni purak li badrak adu MD Azad Khan hariba mioi asina lawgada bani haiba khang bangam badagi mahak su pha bane phara pa mioi hom asig mathakta Lilong police station na case malaw khale haire startup Manipur gi senpham lawdo ki haiba bank ki manager na tharakwa vel court na ayaba pi khitre Startup Manipur ki makada pithaki ba senpham singlana lokthokhi haibagi maralda CID crime branch na phakatuna well chathariba Punjab National Bank ki matam ambagi PF number 0302528 ki manager aramba SI Singchit COVID na tharakwa anti-savatory bill ama special judge PC Imphal West na yaba pi hidre pawasin hai sahi asigi March ani da Startup Manipur scheme ka mari lena na pi tharakiwa Sanpham kaya aran bamungda bank ki officers in lokhoki haiba case magamari lenena
CID Crime Branch the FR amalo ko tuna thijin umsin bagi tabak sa tapawra kibani Kangla Tombi Branch ki Punjab National Bank ki manager KSS Saroj Kumar na CID Crime Branch ki khudang de startup Manipur ki senpam singa sit lana sinaki abagi sing nabi sing tongan ba bank ya official khara da lai adna complaint ama thagalaki masigi matungina CID Crime Branch na case amalo ko tuna makoi ki matak thiga tuna la ki bani Skim masig makada tongan ba tha ki matungina lupa lak amada ki hodona lupa lak kuntra rom pi thari adoba skim masigi makada beneficiary tarit rom ki senpam singa si mathau tawa loan account sing ambagi mahutta makoi ki senpam singa si account da saglam ki bani Beneficiary tarit rom asigi account sing CBS system ki kuthang da hang ki balaite loan startup scheme ki nodal bank am oiriwa Kangla Tombi Branch ki Bank of Baroda na non-customer account 17400317116 ki kuthang da kumsali singani kun mathoi ki November manga da lupa crore malak humputra tare lising mafan ki senpam sing kai tholam bani hari aroibe da content sing asigi markui ba pau khara asiba pau dam jari ba Manipur Local News YouTube channel asidagi yang beri puna magpataga sari channel isan adom da kana badi subscribe to be business subscribe to be ramaloy nana like and share to busuka wi ko magpo amaghanna thaga sari